Ate Banban. Sige, sige. Gambar diferensya yan. Mak Sus! Asakikan. Ya, pero ano? Napa kay kurtina dala? Nakapalo ka? Yes po. Ano na nilawag ni mo? Yes po. Wala ka kapalo. Nakapalo ko. Asa mo lang akuan? Arnel Vigor Israel. Adres pikas. Abre. Ayan. Kurtina na. Grabe kurtina na. Di pangalan mo? JP Kanoy po. Ayos. Dari ka, dari Colorado ka. Ayos po, taga dari po. Ayos, binasa ni mo. Ako ate na naman na sanado ka dari. Ato po tanong hala na ate. Thank you. Ayos. 500 cash o 5 kilo bugas. Ate Banban. Ayos. Congrats. Thank you. Thank you, Ate Banban. Sige. Thank you. Ay, Lance, asos, gambar diferensya yan. Mak Asos! Di kaya makma. Okay na kaya. Thank you, sir. Sige. Thank you. Sige, number 2. Number 2 daw. Kaduha ka. Asa kagikan? Kabligan, sir. Kabligan? Kabligan. Kalayo. Asa kortina na. Kabligan. Number 2, pagwag no kakwanda, isa kabalot. Isa ka ba? Ayos. Naman. Pangalan na to, bro? Mark. Ebidensya. Ebidensya. Ayos. Congrats. Ikaduha rin ka. Kulang gamay sa paspas. Thank you. Kumataping. Ayos. Dagat si ma'am. Hello, ma'am. Hello. Bring me. Wala, sir. Oh, bring me. Wala, sir. Pagitag pagi. If na may bring me. Okay, dali lang, sir. Kasi alam mo na itong dito, oh. Oh. Yol. Oy, kuha mo na ba dala kortina? Oh, dali. Pikas. Asa mo gikan? Ay, ikatulo ka. Asa ka kortina na? Asa gikan? Ya, pero ano? Piruno? Asa mo tang piruno dali? Dito, pikas, pasulod. Pikas. Ikaw, Brad. Napa kay kortina dala? Asa gikan po? Yes, Kapitolyo. Kapitolyo, asa pangalan mo, Brad? Kwan, kining room nyo. Dala kay sticker? Wala pa. Binya bisa? Ikaw, Brad? Kintoy, Dakara. Oh, ikaw pat ka. Ayos. Pero may sticker. Ay, sticker ah. Salamat. Ang pika ninyo eh. Salamat. Sige. Thank you. Amping. Ang nakakuha taga daw. Tunan. Amping mo. Salamat, Dal. Sige. Dala. Abre, ma'am. Ayos. Nakapalo na ka. Kapalo ka. Ako, sir. Nakapag. Yes. At least nakapagita kag pagi. Yes, sir. Ikaw yung pinaka-last pa. Sir. Pangalan di ba? Marisol Villamor po. Ayos. Daka ka sa kuwan. Po sa boat. Abot. Ayos. Congrats. Dala kay sticker. Wala po, sir. Takabol. Thank you. Sige. Welcome. Amping. Salamat. Sige. Nakahabol kasi. Thank you. Kurot naman. Kurot na. Sticker na lang. Salamat. Sticker na lang, oh. Ay, may sticker na. Oo. Wala. Sus. Man, naka-sticker, ah. Ihatag, ma. Hinay kayo. Salamat. Sige, thank you. Sunod na pod. Sige. Thank you, ha. Una pa yung babae, oh. Lola. Wala naman. Ma'am, nahurot naman, ma'am. Ulan na. Sticker na lang. Sticker, ah. Ay, wala na lang ko eh. Nahurot naman. Sige, thank you. Asa mo gikan? Sige, pakitsira lang. Sticker na lang, oh. Hurot naman. Sige, thank you.
Kasi nakakuha. Teka dia katong kwan. Biki.